Newtoni esimene seadus on inertsiseadus. Matemaatiliselt näeb see välja selline. Inertsiseadus ütleb, et keha seisab paigal või liigub ühtlaselt ja sirgjooneliselt, kui talle mõjuvate jõudude resultant on null. Jõudude resultant ehk resultanti jõud saab võrduda nulliga, kui kehal ei mõju üldse jõude või sellele mõjuvad jõud tasakaalustavad üksteist. Sellist nähtust, kus keha püüab oma liikumisolekut säilitada, ehk keha, mis liigub, tahab liikumist säilitada ning keha, mis on paigal, tahab paigale jääda, nimetatakse inertsiks. Just sel põhjusel nimetatakse Newtoni esimest seadust ka inertsiseaduseks. Inertsi on näha igal pool meie ümber. Kui auto peatub, liigub juht inertsi tõttu edasi, kuni turvavöö ta peatab. Auto hakkab uuesti liikuma, kui juht vajutab gaasipedaalile. Kuni juhi rakendatud jõud ega mingi muu jõud autot ei mõjuta, on see paigal olekus. Üle jää uisutades liigub uisutaja edasi, kuni ta rakendab jõudu, et end peatada või suunda muuta. Inertsus hoiab teda ühtlaselt sirgjooneliselt liikumas, kuni uisutajat mõjutab väline jõud. Pendel liigub edasi tagasi, kuni õhutakistuse pidurdev jõud selle peatab. Selle jõu puudumisel jätkakse pendeldamist lõputult. Newtoni teist seadust nimetatakse dünaamika põhiseaduseks, kuna seal on suur tähtsus mehaanika ülesannete lahendamisel. Dünaamika seadus ütleb, et kui kehale mõjuv jõud või resultant jõud on nullist erinev, siis liigub keha kiirendusega, mis on võrdeline ja samasuunaline resultant jõuga ning pöördvõrdeline keha massiga. Kokku lepitult on jõuühikuks Newton. Üks Newton on jõud, mis annab kehale massiga 1 kilogramm kiirenduse 1 meeter sekund ruudus. Et dünaamika põhiseadus selgemaks saada, lahendame selle põhjal mõned ülesanded. 400 grammist jalgpalli lüüakse ning see lendab minema kiirendusega 0,12 meetrit sekund ruudus. Leia, kui suurt jõudu mängija palli löömisel rakendas. Pane video pausile ning lahenda ülesanne iseseisvalt. Seejärel vaata videot lahenduskäigu kinnistamiseks edasi ja kontrolli oma vastust. Kõigepealt kirjutame välja andmed. Teisendame kõik väärtused SI-süsteemühikutesse. Et ühes kilogrammis on 1000 grammi, tuleb 400 jagada tuhandega. Saame 0,4 kilogrammi. Meilt on küsitud, kui suurt jõudu mängija rakendas. Kasutame äsja õpitud valemit F võrdub M korda A. Asendame andmed valemisse ning arvutame. Ja saamegi vastuse, et jõud, mida mängija palli löömisel rakendas, oli 0,048 newtonit. Lahendame järgmise ülesande. Paigal seisvale kehale, mille mass on 600 grammi, mõjub jõud suurusega 360 millinewtonit. Kui suure kiirenduse see jõud kehal annab? Pane video pausile ning lahenda ülesanne iseseisvalt. Seejärel vaata videot lahenduskäigu kinnistamiseks edasi ja kontrolli oma vastust. Jällegi, kirjutame välja andmed ning teisendame kõik väärtused SI-süsteemi ühikutesse. Selleks jagame 600 grammi tuhandega ning jagame 360 millinewtonit samuti tuhandega. Seekord küsitakse meilt kiirendust. Kasutame Newtoni teise seaduse valemit F võrdub M korda A, et avaldada sealt kiirendus A. Selleks jagame võrrandi mõlemad pooled massiga läbi ning saame, et A võrdub F jagatud M-iga. Asendame andmed valemisse ning arvutame. Saame vastuse, et kiirendus, mille jõud kehal andis, oli 0,6 meetrit sekund ruudus. Lahendame teise seaduse kohta viimase ülesande. Auto massiga 1 tonn kiirendas paigal seisust kiiruseni 90 km tunnis 10 sekundiga. Kui suurt jõudu läks vaja autole sellise kiiruse andmiseks?
pane video pausile ning lahenda ülesanne iseseisvalt. Seejärel vaata videot lahenduskäigu kinnistamiseks edasi ja kontrolli oma vastust. Kirjutame välja andmed ning teisendame need SI-süsteemi ühikutesse. Et ühes tonnis on 1000 kilogrammi, korrutame antud tonnid kilogrammideks 1000 korrutades. Kiirust teisendades korrutame 90 kilomeetrit tunnis 1000, sest kilomeetris on 1000 meetrit ja jagame 3600, sest ühes tunnis on 3600 sekundit. Seekord küsitakse jälle jõudu, aga pole antud kiirendust. Seega tuleb see meil endal leida. Kasutame mehaanikas õpitud valemit A võrdub V miinus V0 jagatud T-ga, kus juures V on lõppkiirus ning V0 algkiirus. Kiirendus on kiiruse muutumine ajas. Asendame andmed valemisse ning arvutame kiirenduse. Saame kiirenduseks 2,5 meetrit sekund ruudus. Nüüd asendame andmed valemisse F võrdub M korda A ning arvutame lõppvastuse. Siin juures tuleb meeles pidada, et meeter sekund ruudus on sama, mis Newton kilogrammi kohta. Korrutamisel saame seega kilogrammid taandada ning järele jääb Newton. Kas said vastuseks, et jõud, mida läks vaja autole sellise kiirenduse andmiseks, oli 2500 Newtonit? Kui said, on ülesanne õigesti lahendatud ja Newtoni teine seadus selge. Dünaamikaseaduse rakendumist on näha peale ülesannete ka igapäeva elus. Täis ostukäru on raskem edasi lükata kui tühja, sest täis käru mass on suurem. See tähendab, et käru lükkamiseks on vaja rohkem jõudu. Kui palli lüüa, avaldatakse jõudu konkreetses suunas. Sellises suunas pall ka liigub. Peale löömist tekib pallile kiirendus. Kiirendus on otseselt proportsionaalne rakendatud jõuga. See tähendab, mida tugevamalt palli lüüa, seda kiiremini see liigub. Newtoni kolmas seadus on mõju ja vastasmõju seadus. Seadus ütleb, et kaks keha mõjutavad teineteist jõududega, mis on suuruselt võrdsed ja vastassuunalised. Vastastik mõjus olevale kehale mõjuvaid jõude saab eristada indeksitega 1 ja 2. Kinnistamiseks lahendame kolmanda seaduse kohta ühe ülesande. Kaks vagunit massidega 550 kg ja 2200 kg põrkuvad kokku. Raskema vaguni kiirendus on 10 meetrit sekund ruudus. Leia teise vaguni kiirendus. Ära arvesta õhutakistust ja hõõrdejõudu. Pane video pausile ning lahenda ülesanne iseseisvalt. Seejärel vaata videot lahenduskäigu kinnistamiseks edasi ja kontrolli oma vastust. Kõigepealt kirjutame välja andmed. Newtoni kolmas seadus ütleb, et igale jõule mõjub sama suur vastassuunaline jõud. Seda saame näidata kujul F1 võrdub miinus F2. Kasutame äsja õpitud Newtoni teise seaduse valemit F võrdub M korda A, ka siin. Asendame Newtoni teise seaduse jõu valemi kolmanda seaduse valemisse ja avaldame saadud avaldisest teise vaguni kiirenduse. Asendame andmed saadud avaldisse ning arvutame. Ja saame vastuse, et teise vaguni kiirendus on 40 meetrit sekund ruudus. Siin puhul näitab miinusmärk, et teine vagun liigub vastas suunas, ehk esimesele vagunile vastu. Newtoni kolmanda seaduse rakendumist näeb ka väljaspool arvutusülesandeid. Pole vaja vaadata kaugemale kui tool, millel istud. Kui toolile istuda, siis mõjub toolile allapoole suunatud raskusjõud. Samuti surub tool ülespoole suunatud jõuga tagasi. Vastasel juhul vajuks tool kokku. Linnu tiivad suruvad õhku alla, tekitades ülespoole suunatud jõu, mis aitab neil edasi liikuda. Sama tehnikat kasutavad ka lennukid ja helikopterid. Ujudes lükatakse vett tahapoole. Tekib võrdne ja vastassuunaline jõud, mis põhjustab edasi liikumist.